geleh matek kayun beli mulih. Bes buin men mani karyané, yadi di kauripan kruna masih. Paman sing nawang, buin mani karyan tiang dini demi lawan. Cuma adi, adin gelah kemudian. Laju ukuran kali rasa lawan. Niki sampun majanten mawinan titiang rauh tangkil mriki, mangda nénten Cokor Déwa iwang penampén ring déwék titiang. Abulan pitung dina sampun tatkala Cokor Déwa mawénten ngutus mrika ka jagat Kauripan. Tan dados panyeha titiang ring Ida Dane Alit. Arin Cokor Déwa, mangda sida ja budal tangkil ring Cokor Déwa, nodia minakadi karyan suweta. Sané mangkin raris puniki parekan titiang sané ngiring iben Cokor Déwa. Adi. Pamekasné, Paman. Dong dadi Paman sahasa gegésonan mai, tur manik Paman mangku. Nakonang payudok arin gelah kéto masih pagelah. Inggih. Nika sampun mawinan titiang rauh, mangda nénten Ratu iwang penampén ring déwék titiang. Nyan pada irika ring jagat Kauripan. Pamargin Ida Dane Alit, Gustin titiang. Mangkin wénten jenek manut aturipun parekan titiang. Adéné parekané beli. Inggih. Paman. Né jani pang pedas bukan Paman itu. Maka sujatiné pagelah kéto masih semeton gelah yadi né paling alit. Kondén ada budal mai ka jagat Dongkol. Gelah ngajak pejang ngajak pajang sepengrauh yadi pagelah. Ida sampun di sajeroning pamargi, raris mangkin wénten jenek ring Karang Tanggul, saha kocap ten éling ring raga, ten éling ring rabi, ten éling naler ring parek-parekan buina sami. Dadi limbah gelah kéto masih semeton gelah. Inggih. Né jani jenek ditu di jagat. Inggih. Yén kéné undukné, Paman. Dadi prabu ditu di Karang Tanggul sing suud-suud. Ngawi rep. Enyah jagat gelah gumi sangkaning puri iki. Nah, jadi kéné, yén kéto undukné, depan lah, jangan ngetut aja jalan. Makin, makin, makin. Nang ada-ada mawi Déwati. Dai Déwa gangsarang tinah kuangan pembina. Né jani ada-ada malu. Paman kénkén ampun gelah né jani madayung tegarin Paman malu. Napi mawinan titiang rauh tangkil mangkin ring ajeng. Sadu ajeng ngiring Ida. Niki sampun sané klédé titiang. Yan titiang matur mriki sinah, Ida jaga mélanin alih Ida. Mangkin puniki atur Ratu Agung. Yén indik susatian Cokor Déwa ring iben, ring arin Cokor Déwa sampun iriki genah titiang. Kéwanten éling ragan Cokor Déwa mangkin. Ratu sedeng niasa kertian jagat Ratu mawinan karya agung. Yén kéto idep pamané kénkén. Pangeran titiang maseselah dumun mrika ngarepin mungsuh Karang Tanggulé. Pét pradé kapas titiang ring tangkil titiang ring Cokor Déwa. Dauhin parwado sami ngiring mrika Bapak. Ento bener saja. Pira sakti wong setunggal. Yén pét paman sing sida matur paman. Inggih, inggih, inggih. Yén kéto pajalan paman pamelah, gelang ras titiang di kerajaan menghadap. Inggih, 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 Cokor Déwa. Biasa ketin Cokor Déwa. sané tugas. Nggih, Paman jalan. Nggih. Adi jalan. Baik. Yo, tentu siapa, cai? Malah ngerekam genep Cina. Ulang genep jalan. Baik. Kukirin ibu asal kanggo akeh cerita. Makin aku biasa aku. Nu kuat Déwa né. Ah. Nu. Mana? Ada buah. Jani. Sakit, Pak. Aduh. dadi waké kapining solah nyai. Ratu pejangatan. Milu masih. Yén kapining ketuan nyai né saja waké sing bani. Kéwala wai sakadi tikas nyai né ngawinan waké bani kebetulan. Sing lah panglokika saja nyai. Cara ubuan saja nyai. Mirib pes kaliwat genit nyai né. Mawinan somah timpal biasa nyai kéto. Héi! Éngkén. Madarma wacana nyikin waké. Né maluan semua, amang uyah, akarung amang uyah, betara nyai. Éngkén. Palaksanan wakéné cara ubuan kéto. Yén saja cara ubuan palaksanan wakéné, somah nyai sing nganggep apa waké doang. Né jani janjian né kadén tiang kébeli. Yén yukti beli sayang tresna ring sikian titiang. Anyar satu rabin beliné titiang ring mata. Ada. Aja dia. Ada yang betul-betul sayur ini. Mati, mati. Saking jelema nembong kuping. Ah. Sing seken paningah. Né rabin ngakini. Iya. Titiang pemati rabin beliné di dapur besar itu. Saya. Mati. Hancur. Madaging kali pitasan lagi. Jadi sama lagi. Héi. Yolas. Disubané nyi mati. Yén kami kena kurang ada matakon ke déwék ini. Né nampa di sana wakili Raja Korban, bukan korban nampa bukan jadi. Eh, mati. Sampai mati ya. Madaging kali pitasan lagi. Tahu rasa. Beli, Mas. Apa beli? Ya. Beli, rabin tiang beli. Bubuhé kok tadi ya? Bubuh. Sing gelek-gelek kang raga nang becik Cokor Déwa. Putran Praratu luwih Cokor Déwa saking jagat Kuripan puniki sing éling ring raga, napi kalian Cokor Déwa? Oh, Cokor Déwa. Sing yén paman pedih kapitan. Ning urip paduman pajalan hidup ngene penyakit kene. Beli, beli. Mana manusia beli? Ayo, Bu Bayu. Ayo, Ibu, Bu Bayu. Ah. Mangkin sampun kamanah antuk titiang. Napi gumanti muwilané wénten wicara kadi sapuniki. Duaning titiang sampun prasida ngaturang bakti ring inggih. Raos sampun titiang niki ring ancak-ancak karang tangkul. Mangkin titiang nunas ring Cokor Déwa. Wesana kali Cokor Déwa ring jaba. Né mari dodok. Ditolih ben mata. Sing suud-suud gelaran panyeksan aji bibit. Suba tua ba muni, bener yasa keting kén gumi, kén ukutan, tua bener yasa. Yolas makin gede ke dukun dia punya. Jan, jan kewirian ni, jan kewirian ni dukun dia punya. Aéng tua beli mamunyi. Liu cai mamunyi. Kéngkén ja munyin cai bakas sing Karang Dwi Sesa. Sira ngajak Karang Tanggulé pasti mati. Yang itu. Biar si mati. Mati. Ayo, ayo kalau mati. Sing kanti, sing kanti ni. Liu maraos tunduk ni kéto-kéto. Mapan mula saja, yén asing nawang. Kanti ngenyek tanah Karang Tanggulé, da ja kanti di arep nyainé. Sinah sing manjat, sing nu idup mulih. Ya wala kena. Kanti waké teka mai, sadu arep ring muka nyai, nu waké nyidang muni, kéngkén artiné ni. Oh, kéto. Mana dia? Mula nyadia waké teka mai, kan malingin, omongin kuwiadnyanan ini, omongin keririan ini, ketimbang waké. Yén kéto munyin cainé, kenapa waké narka? Oh, mirib di bumi cainé sing ngomong semauné. Dong mawareng mai sajaga bumi, ngajagang waké kéto nyekene. Kéwala apa dah? Yén jani waké buktian kasih begini. Nah. Sing kena. Waktuane, waktuane kita. Mau tamu bisa iki dados Gusti. Sing kemudian, main Gusti Moroposo bener. Nyah, iya. Kaon Gusti. Oh, karena Gusti bener. Inggih. Bener nak nyerap main di kene-kene. Bang sing dadi lek ya, diarepin banyak-banyak kene. Oh, sapunika. Bener. Oh, kénten. Ada di sini. Cai nyugjugin waké kéto. Nah. Woi, cai bedakan gaya kesaktian. Ada ngomong deh. Ngomong deh kesaktian cai ini. Waké siapa kira nggak tahu. Jadi aku pakai dari cara ini sekarang. Ini nah. Nyai Prabu Karang Tanggul. Waké teka mai. Mula saha nyadia, dot kal malingin, mintonin kéngkén mula kuwi nyanyani. Walau waké ngidih. Uncapan dasaksara né ada di ukud jai pang nunggal dadi ongkara ungsang. Suang kalian jadi, kenehnya dadi bande tumpang selikur, jaka tunggul, siwar emas. Edenan, nyadia waké ngarepin muka nyai, mapan waké nawang. Nyai nglarang aji ukit. Mula sangkaning paduka Ida Hyang Durga Bairawi. Oh, nah, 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 ya. Awinan waké teka mai, mula nyadia waké kal nyaput, kal nyumia, apa nyadia di kuda ini. Yén saja cai bani bisa masang nyaput kesaktian waké, lantas saja namuni. Nah, jadi nah. Lang kakian di bani, incapang matur piuning ngiken raja dewata dewata. Raja kamimitan ini, mapan nyai jani kang ngrasa kéngkén panes. Raja. Yang penampilan bangga ini. Kasih, lain-lain. Ya. Yén bener ngarepin musuh, mbok kanti kéné musuhé. Nggih. Tumata cihna, ya subuh nyidang kalah. Kalah. Sing dadi bener, apa ben kanti mamati-mati, yén kéto pelaksanaan ci, patuh ci cara ya. Sing dadi kéto, mapan coba kéné. Tulung ya. Bangunang ya jani, kéngkén nyek ya jani. Aturang pisan titiang. Langgiana purun titiang nyomiang sakadi ning napi wénten ring adianan Cokor I Déwa. Sami sampun somiang titiang. Duaning titiang pariangen ring Cokor I Déwa. Sampun lingsir kantun nu nglarang nanging garwa weci kadi sapuniki. Yén dados sampun éling-élingan. Banyak Cokor Déwa, mangkin Cokor Déwa kula. Paman. Inggih, titiang. Apa kadéné ngawinang gelah buka kéné? Éling-élingan ayu, Ratu. Yang sing suud-suud saja gelah nyalanang I Madan. Mati-mati wong padus. Apa manfaat gelahé jani, Paman? Né jani gelah ngidih tulung kapin pambutan, Paman. Tulungin gelah, Paman. Kéngkén ban gelahé jani malaksana. Napi malih Cokor Déwa wénten wacana arsa mangda titiang mapitulung. Dinéntené titiang manggih ring Cokor Déwa sapuniki pariangen titiang. Inggih. Rasa baat cokor gelah matindakan, Paman. Inggih, sampun. Yén sing ada Paman nulungin gelah, Paman. Saterusé gelah malaksana buka kéné, sing gelah jaga. Mangkin puniki antuk. Sampunang samedia, Ratu Agung. Puniki pangabin duéné pacang nyomia napi sané kawéntenan ring angga sariran Palungguh Cokor. Gelah sing bisa apa, Paman? Duaning saking riin Cokor Déwa sampun nglarang panestian ageluh panerang jana, mati-mati wong tanpa dosa. Iriki ka tanah Cokor Déwa. Akéh para atma sané padem Cokor Déwa ngedayang dados puniki kala kali buta bucari. Leteh jagat Palungguh Cokor Déwa. Leteh pisan ya mangkin Cokor Déwa ngadeg jaga. Nyarengin jagat duéné. Cocol Cokor Déwa dados pura ratu dué. Sudah gelah musuh serakah pinih, Paman. Kéngkén nebet Paman malaksana pang prasida jagat gelah itu masih gelah. Buka jati mula, cara Paman, pajalan Paman yang ajak panjang-panjang. Nah, mangkin puniki antuk duaning sampun arsa Cokor Déwa ring kapitulung titiang, mangkin ruat jagat duéné. Sami dasa malaning jagaté mangda sirna sareng sami. Mangda teptep ka jati mula paripurna jagat Cokor Déwa. Kéngkén juga kenapa mané Paman laut, Pak? Nah, diparengan. Ya, ya, Gusti. Tukang batin ci jani yadiastun dini di Karang Tangga. Maan pada ngaturang yasa keti, keti. Sing nak merah. Nggih, nggih, ampun. Ampun. Jani dada pengupakara nih. Lan jani jalan upakara jani. Jalan, jalan nih. Jani, jani. Pangadeg Ida pinaka saksi nyaksiang upakara pangruat jagat. Apa jani, Bang? Iya, ing Jero Mangku. Jero Mangku, tangkil, Mas. Inggih, inggih, Ratu. Ratu pinaka Ida Déwa mangkin pinaka upasaksi, Ratu. Inggih, raris, raris, inggih. Wénten napi niki? Ida Ratu. Istri jaga ngruat jagat dasa mala, mangda icang sami mala paripurna. Oh, ngatur bakti pangruatan. Bener. Inggih, sampun kénten, bagian titiang ayah. Inggih, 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 inggih. Duka, Jero Mangku. Niki upakara malih. Segané, segané tunang. Segan. Pang jangkep. Ini nak bakti pangruatan. Iya. Sambung ké, sambung ké ditu kena. Sambung di kiri kacang. Korek, korek. Sesari permisi. Ampun, Ina Bolong, Ina Bolong, madaging puniki. Kemana Ina Bolong ke belanja? Nika pun maripun wénten katur malih. Asik, ada. Niki, ada sih. Jangan ngoyong mengganggu, Mangku. Gitu. Rare, rare, jo Mangku, margia, margia. Wang Dewa Dewi Maha Sidya, iya jana nirmala makam lalu mijidija. Dirgayu nirwiguna sukawerdi nugraha. Om anugraha manara irama swaha. Kopi, Bu. Kopi kirang. Bener sing ada Cina puyung dini. Ampun madaging, ampun madaging, Cina bolong. Sorry, sorry. Amun tu ulun mandanan gue. Sing adi adengan membantu, salah. Aku nak salah. Usaha tu baru pada cuci. Eh, Cina ni, Mangku. Mengenal pakai ini tidak, ayo. Makin ketunan Yan Banaspati Raja, mangda ngruak sahananing dasa mala, né ada di negeri Sarang Catur. Coba. Oh, sampai tak ada. Sineb, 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 Ida jani, sineb jani. Mangkin, mangkin sampun. Éling-éling raga mangkin. Sampun puput panyomian jagat duéné. Mugi riwastu yadnyan titiang puniki ngaturang titiang ring Cokor Déwa, sida mangguh paripurna tan wénten kapyaman napi-napi. Mangkin lédang Ratu nyuci laksana mangkin. Lukat angga duéné, mangda sida galang padang ngamel jagat duéné mangkin. Ngiring ka puri, gedung bangun. Suksma kasangga. Yén sing ada paman diolas, madiolas marang kaping paman. Pastika suba gelah sing ada di jagaté paman. Boya sapunika pamerih titiang wantah yan sampun Cokor Déwa éling ring raga niki tadi tugas titiang. Ngiring-ngiring di purian mari wau saja. Terima kasih.